ومن أحب الله, Дела везаш верг мила валахь боху тӀаккха. Дела везавелларг мила валахь, Дела везар шеца долуш верг мила валахь, هان عليه كل شيء, кхидӀа долуш долу хӀума дерриге дорах хир ду хьуна, дай хир ду хьуна цунна тӀехь. Дела везар хьалха лаьтташ хир ду хьуна, Дела везарал боккха болх хеташ хир бац хьуна цунна. Цул боккха болх боцу дера. Цундела хилла и Делан гергара нах, Дела везар царна Далла Ӏибадат деш. РабиӀ бин Хусайм, Дела реза хила цунна, цхьана буьйсанна чохь дӀа ца вуьйш Далла Ӏибадат деш хилла. РабиӀ бин Хусайме хеттира шен йоӀас: «ХӀай сан да, Дала халкъалахь эггара вазвинарг мила ву вийцахьа шена», – аьлла. И дер ву Хьабиб Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха элира бах оцу йоӀас: «ХӀай сан да, оцу Делера салават-салам маршалла Делан элчанна дуьхьа вижахьа тховса дӀа», – аьлла. Ткъа элира цо веза хилла волчу Деле, РабиӀ бин Хусайм: «Я АллахӀ Дела, суна хьо дукха везий ма хаьа хьуна. Со тховса дӀавижа лууш воцура ма хаьа хьуна. Делахь хьуна дукха везачу хьан элчанна дуьхьа дӀавижа-кх ша», – аьлла, РабиӀ бин Хусайм Ибн МасӀуд доттагӀа хилла. Дела реза хила цунна, Делан элчанна асхьаб хилла Ибн МасӀуд доттагӀа волуша, табиӀинех волуша, Делан гергара стаг ву. ДӀавижира оцу буьйсанна гӀенах кхоьллина, Дала гойтира цунна Басратехь ю хьуна Маймунат бохуш, ялсамани чохь хир йолуш йолу хьан хӀусамнана. Дуьнен чохь йолчохь и го лууш хьо валахь, ван, цуьнга хьажа мегар ду хьуна аьлла. ВахӀара ша, вахча, Басрате чу а ваьлла, хеттира ша иштта Маймунат бохуш, цхьа зуда евзий шуна? Ахьа мила Маймунат лоьху теша, иштта хьераяьлла Маймунат ма ю окху юьртахь, кхин тхуна евзаш Маймунат яц, а хӀун до цо хьераяьлла аьлла, хеттира. Окху юьртарчу нехан жа дажош ю иза, ша жа дажийна алапе хьаэцначул тӀаьхьа цунах хурманаш а эций, нахана хурманаш дӀайоькъу цо. Шен цӀийнан тхов тӀе а йолий, цхьа тоьла хилла, оцу цӀийнан тхов тӀе а йолий, хӀора буьйсанна муьӀ бетташ, нах бийшина ца буьтуш: «О, нах, шу дӀабийшина, шайн Дела веза ца боху аш? ХьалгӀовтта, тахӀаджуд де, Дела хьахаве, Ӏибадат де, дӀа муха бийшина шу?» – бохуш, муьӀ бетташ, нах бийшина ца буьту цо. ХӀа, и аша хьаьуьйтуш йолу зуда яц хьераяьлла, муьлхачу агӀор ю, иштта оцу агӀор ю аьлла, дӀавахара бохура. Вахана дӀакхаьчча, дешаш лаьтташ жа дара, гондахьа лелаш берзало яра. ТӀаккха михьраб бина, оцу чохь Ӏибадат деш Маймунат яра. Шена тӀе а хӀоьттина, дегӀ дуйла а хиъна, Ӏибадатах паргӀат а яьлла, Маймунат хьайирзира, «Ассаламу Ӏалайкум», – аьлла, салам-маршалла хеттира. ТӀаккха РабиӀ бин Хусайм: «Ва Ӏалайкумуссалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Хьуна а хуьлда салам-маршалла, къинхетам, беркат Делера, хӀай РабиӀ бин Хусайм», – аьлла, хьаийцира бара. Вай хьуна сенах хаьа ша РабиӀ бин Хусайм вуйла? Ша тасбихь деш ю хьуна оцу Далла, элира цо. Цхьана а буьйсанна чохь дӀа ца вуьйш волу хьо, шен сий долчу элчанна дуьхьа дӀа а вижийна, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсамани чохь хир йолуш йолу Маймунат бохуш йолу хьайн хӀусамнене дуьнен чохь йолушехь хьажа лууш хьо валахь, Басратехь ю хьуна хьажа ваха мегар ду хьуна аьлла, и хаам хьоьга биначу оцу Далла тасбихь деш ю-кх ша, элира бара. ХӀара жай берзалой ма чӀогӀа тайна хьан аьлла хеттира ша. Хьан Делаца дог тайначул тӀаьхьа йош таран баш бан тамаш болуш болх бацара, элира цо. Делаца хьан дог тайначул тӀаьхьа. ХӀай РабиӀ, Къуръанахь цхьаъ деша, хьан Ӏанаре ладогӀа шовкъе яра-кх ша, элира бара Маймунат. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل, аьлла, дӀаволавелира бара иза. ХӀай дӀахьарчавелларг, пайхамар ву цигахь вуьйцуш верг, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьара вахьйу доьссинчу хенахь, хорш еана, чу веана, Хадижате дӀахьарчаве ша аьлла, дӀахьарчавелла, эццехь доьссина ду иза. ХӀай дӀахьарчавелларг! Делан элчан цӀе йоккхушехь, веттавала волавелла, еттаелла йолаелира бара Маймунат. ХӀай дӀахьарчавелларг олушехь, еттаелла йолаелла. Кхин а и шовкъ тӀера ца йолуш, и марзо тӀера ца йолуш, 12-гӀа, 13-гӀа Ӏазап дуьйцуш долу аяташ охьакхаьчча, елла а елла вайижира бара. Эццехь дукха хан ялале нах хьабаьхкира и дӀаяхьа. ХӀара еллий сенах хиира шуна аьлла, хеттира цо, хеттича, хӀара дуьнен чохь йолчу хенахь, хӀай везан Дела, оцу РабиӀ бин Хусайн бохуш волчу хьан гергарчу стеган когашкахь дехьа шен ялар бохуш, Деле доӀа деш яра, хьо окху тхан махка вене ма хиънехь хиира тхуна хӀара дуьнен чуьра дӀаяххана хан кхунна тӀекхаьчний, элира бара. Иштта Дела везар марзонах бехна, Далла Ӏибадат деш, Дела хьахор, Дела везар дилла меттиг йоцуш, оцу тайпана къа а хьоьгуш, къа а хьегна, тахана къа а хьоьгуш хьабохуш, Делан гергара нах бу. Цундела боху, Дела везавелларг мила валахь, هان عليه كل شيء, массо а хӀума дайхула цунна тӀехь.